Bonjour à tous. Aujourd'hui, un message de Rumi pour cette nouvelle lune en Verseau, ce nouveau cycle qui commence pour chacun d'entre nous. Et le message pour cette nouvelle lune est celui de l'étoile mère, Arrakis. Et il nous dit: sois le roi atteignant son propre royaume, sois la lune atteignant son apogée. Combien de temps vas-tu encore roucouler comme un pigeon, vide ton esprit de tous les désirs mortels? Devient la vie sans souffle. Tu n'appelleras plus Dieu, car tu seras plongé en lui. Étoile mère, Arrakis, danse avec ton âme sur les plans célestes intérieurs. Elle danse dans l'étreinte du ciel, lançant ses lueurs blanches dans une absolue dévotion à la lumière qui est derrière toute chose. Arrakis, l'étoile dansante des cieux, incite l'âme à sentir le rythme de la vie pour s'abandonner à sa grâce en jouant. Elle t'invite à danser librement une danse venue du cœur, tel un enfant qui, sans penser au pas qu'il convient de faire, évolue simplement dans la musique et la joie. Elle te rappelle que ton âme danse constamment avec le divin. Comment se relier à la joie et à la beauté de l'âme, sinon en imitant ses mouvements? Alors danse, danse mon amour, laisse ton être danser. Ô Arrakis, ta beauté radieuse pénètre même les plus sombres esprits pour qu'ils se rappellent. Se rappellent. Se rappellent. Elle lance son appel. Sa voix est une musique pour nos cœurs. Tu es un enfant du ciel. Tu fais d'une étoffe royale, cher enfant, dansant des étoiles. Quand tu souffres, je t'envoie mon réconfort sous la forme d'étoiles descendant du ciel. Quand tu triomphes, ma danse se déchaîne. La lumière jaillit de mon cœur en toute discrétion. La lumière devient une musique qui suscite en toi le désir, quasi inexplicable et pourtant si profond et si vrai, de faire de la musique, de créer des œuvres d'art, de danser, de jouer, de ne faire plus qu'un avec la joyeuse énergie créatrice qui réside en toi-même, mon cher enfant. Enfant des étoiles, ange terrestre, créature divine, ton étoile mère surveille d'un œil attentif tous les jeux sauvages ayant cours sur le terrain de jeux sacrés qu'est la terre. Droite et vraie, elle s'occupera de toi en faisant briller la justice divine et la protection. Les petits dieux n'auront pas le dessus sur toi, pas plus que ceux qui logent en toi-même. Nul mensonge, nulle tromperie, nulle injustice ne pourra tempérer tes fougueuses vérités. Sois exigeant quand tu lui réclames de l'amour. Apprends à t'aimer toi-même comme elle t'aime, avec un respect farouche, inconditionnel et passionné. Sois comme l'enfant qui appelle sa mère en hurlant « Maman, maman, viens près de moi !» Elle descendra alors vers toi, et c'est une pluie torrentielle de lumière dévouée, un tsunami d'affection, une tigresse cosmique qui déferlera sur toi. Déchaînée, ses griffes s'accrochant au tissu des cieux, tandis qu'elle accourra pour protéger son petit. Elle se battra pour toi, contre les forces qui pourraient engourdir ton esprit, ternir ton éclat
ou étouffer la liberté de ta danse par des chorégraphies imposées. Elle versera son essence lumineuse dans chaque fissure de ton âme exigeante. Rien ne peut résister à sa lumière. Tout sera lavé, tout renaîtra dans des lumineuses effusions d'amour. Tu deviendras alors l'enfant en parfaite sécurité, baignant dans l'amour de sa mère, qui fait implicitement confiance à la vie et à ce qu'elle dépose à sa porte. Tu ne succomberas plus aux mensonges, tu ne résisteras plus car tu seras en sécurité, protégé par l'amour de la mère. Tu n'auras plus besoin de résister. À quoi faudrait-il résister? À rien. Ton monde ne sera plus que vérité aimante. Tout sera en paix dans ton cœur. Et s'il y avait motif à prendre les armes pour l'amour, la liberté, la lumière, pour faire respecter les vérités de la mère sur la vie inconditionnelle, tu seras parfaitement paré pour la victoire. S'il fallait mener une guerre, tu serais tel le guerrier, défendant sa mère patrie avec une dévotion totale, porté par son immense, infatigable et triomphante puissance. Mais tu vas devoir te frayer un chemin à coups de matraque, dans la peur et la force brutale? Bien sûr que non. Voici donc les conseils que je t'apporte. Dépose tes vieilles armes, car une nouvelle technique t'attend. C'est la plus formidable des forces, celle de l'adhésion au divin, de l'abandon à l'étoile mère et à son lumineux pouvoir. De son point de vue cosmique, les plus vastes problèmes que connaissent nos mentalités terrestres ont tout simplement besoin d'un petit coup de fouet qu'elle administre sans peine avec la queue d'une comète, en donnant une pichenette à l'un de ses cheveux ou en tirant la langue. Aux mains d'un être supérieur, même les pires épreuves succomberont à la victoire divine. Ta capacité à t'engager sur ta voie sera plus forte, et ton succès ne sera plus qu'une affaire de temps. Peux-tu te faire ce cadeau, ce don d'amour, de force et de protection qui n'est rien d'autre que ton patrimoine céleste? Nous descendons tous des étoiles, mais il est demandé à certains de reconnaître l'origine divine de l'humanité, afin qu'ils restaurent, par leur dignité innée, notre foi dans la vie sur terre. Qu'importe si la vie semble parfois terriblement sombre, car il suffit de se rappeler notre patrimoine divin pour se dire « Mais oui, oui, je suis béni, protégé par la mère divine qui ne sera jamais détournée de son but sacré. Je vaincrai. J'avais oublié tout cela. J'ai eu peur, mais maintenant que je m'en souviens, je suis plus déterminé que jamais. » Empli de joie, tu auras alors envie de danser, de chanter, de créer et de vivre à nouveau, affranchi de la peur. Et c'est terminé.
Merci beaucoup pour votre écoute et j'espère que ce message vous aura apporté les éclaircissements que vous souhaitez. Bisous bisous.